Tau hei spending department khou ram thena, ai wani mei ni. It will be collecting department. Atuang substantive first posting to Imphal division hei. Manipur tana pa phung the ganv. Smuggling activities hei. Khou rui na kasak ni phung gut the, khou rui na tau ni precious stones ni phung gut the, drugs phung gut the. Khou rui na contraband, government rui na nuh makmei thingmei guay tei ni, kadai swna thang Moreh biang nu phung gutmei tuang aniu hei pana enforcement pa sw the. Satisfying ni sw e, challenging ni sw e. Tau puat thuk kuay hei. Nang zip thau rou sin, nang zip makmei ganv sin ni mi tuang puat tei ni. Tax sw tuang the. Sir rui na ni masters ta public affairs khou US tu ni kumna talou de na sa e. Bui tuang inspiration khou rui tau sw chui hang a sw bam di hei na ni UPSC khou rui tha pana kum sw bammei hei top di hei. Kummei ki bui rui na nang khang hei kum talou de tha gay da pung e twmei. Aniu hei competition hei level kanei nai. Service or mei tuang competitive exams khou success swmei, sw makmei hu khou compete swmei kha. Service kazauh tang kan the, another competition kahow the. Hei mei guay guang the khou de ni, it's a rat race ta bam ta. Khou twmei tu kakhang, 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 you have to prove yourself. Mumbai International Airport khou, ai with the Assistant Commissioner, Deputy Commissioner sw ni bamlou e. Delhi khou bam twmei, Kolkata khou bam twmei ganv khou. Mei rak padamei khat naimei ta. Aniu tu, aniu tuang knowledge level hei, hei khou rui pian the tw bammei hei, hei rui na, there is another frontier to be conquered. University khou rui na, it's connected to the industry. Simei tuang nai aniu bam khou. Nang talou puni tu sina. People are not ready on the ground ni. Documentation le, maansei tuang capacity le, willingness le, orientation mak. Azu tuang percentage increase sw twmei hei. Not at my imagination at all. Tau thu, explode swmei kummei de. This will affect almost every family. Hei ai samei hei ni. Kummei tiki thu, you have to bite the bullet. Without this ni, sian azu bun kai bam tini, gang rap lak khe. Tan bam san. In whichever way ni, kumna environment consciousness khou. Mpeyna swnina bam e. I want to travel. Zeliangrongmei tuang, Tamenglong tuang nam guay hei. Each and every village ni, ai visit sw ni na ning e. Thang kru khang ta kaimei ganv khou, mandau ban za zauc tei thu. Hei, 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 ni, hei reform tu yan nai the. Aniu mei rui na padei giat bam tuang the ni. Nana, aniu tuang sian hei mei rammei khou, i ta re. Ni zaeng khou rui na, hei, hei, direct sap swmei na khou rap mak ni. Diversify sw khou hei de hei ta ma ni.